Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang teman-teman di channel YouTube Rahjana 91. Nah teman-teman, pada pembahasan siang ini kita akan bahas bagaimana cara praktis meredahkan batuk keringnya. Nah, bahan-bahannya cukup mudah sekali. Ada 2 ruas jahe, kemudian ada gula merah secukupnya saja ya. Adapun alat-alat pendukung lainnya seperti parutan. Nah, ini teman-teman, jahenya sudah saya kupas dan sudah saya cuci bersih. Nah, batuk kering ini menjadi salah satu gejala penyakit yang paling sering dijumpai. Ini gula merah ya teman-teman, secukupnya saja kita gunakan, terutama pada anak-anak, remaja hingga dewasa, bahkan di lanjut usia pun dapat mengalami batuk kering. Dan apakah Anda salah satu orang yang sedang mengalami batuk kering? Nah, kalau Anda adalah salah satu yang mengalami batuk kering, maka Anda adalah orang yang tepat untuk menonton video ini. Nah, ini alat-alat pendukungnya ya teman-teman. Ada mangkok kecil, ada parutan, dan ada juga piring kecil. Nah, sekarang Anda jangan khawatir. Selain obat-obatan yang dijual bebas diresepkan oleh dokter, Anda juga bisa mencoba beberapa resep mudah yang akan saya bagikan kali ini. Dengan bermodalkan jahe dan gula merah, Anda bisa mengobati batuk kering Anda. Nah, secara umum teman-teman, batuk adalah respon sebuah pernapasan yang mengeluarkan benda asing yang tidak ada di dalam tubuh. Langkah yang pertama yang harus kita lakukan, akan kita parut terlebih dahulu ya teman-teman, jahenya tadi. Nah, pada kasus batuk kering ini, penderita ini tidak akan mengeluarkan lendir ataupun dahak. Bahkan batuk kering ini ketika batuk terasa sangat sakit ya di uluh tenggorokan kita. Nah, bagaimana cara mengatasi batuk kering? Yang pertama teman-teman, harus rajin-rajin minum air putih. Sembari teman-teman menyiapkan bahan-bahan yang sudah saya tulis tadi ya, yang sudah saya omongkan tadi, teman-teman harus bisa menjaga asupan air putih. Minumlah air putih ini setidaknya 8 gelas per hari ya teman-teman. Tindakan ini bertujuan untuk apa? Untuk mencegah terjadinya dehidrasi. Minum air putih juga bisa membantu melembabkan tenggorokan serta selaput di pernapasan kita dan dapat mengurangi gejala batuk kering. Hindari mengkonsumsi air yang bersifat asam atau terlalu manis ya teman-teman, karena dapat memperparah keluhan batuk kering Anda. Sembari kita memeras jahe yang sudah kita parut ini, saya akan bahas kenapa jahe ini bisa mengobati batuk kering, karena memberikan efek yang hangat pada tenggorokan. Nah, jadi dipercaya memiliki efek antibakteri yang bisa menghancurkan kuman-kuman bakteri yang ada di dalam tenggorokan. Jadi sumber batuk itu di tenggorokan ya teman-teman. Nah, bila batuk kering Anda tidak sembuh dalam seminggu ataupun keluhannya semakin memburuk disertai timbulnya panas ataupun demam, maka teman-teman jangan ragu untuk segera memeriksakan diri ke dokter. Ini hanya untuk obat herbal kita, jadi kita harus tetap menggunakan rekam medis yang baik juga ya, dan segera memeriksakan diri Anda ke dokter terdekat ya, ataupun vaskes kesehatan lainnya. Nah, terkadang batuk kering ini terjadi di malam hari ya teman-teman. Nah, ini kita lagi peras. Pemerasan ini butuh proses waktu ya, sekitar 2-3 menit ya. Nah, ini kita tidak sengaja tidak campurkan dengan air putih, karena kita mengambil fatih asli dari jahe inilah yang akan membunuh serta melawan bakteri pembuat batuk ya. Dan teman-teman juga harus rajin menggunakan masker saat bepergian di rumah, apalagi kondisi sekarang lagi berdebu, kondisi panas. Jadi banyak sekali penyebab batuk gitu ya. Jadi teman-teman harus hindari hal-hal yang seperti itu ya. Apalagi terpapar dengan asap rokok ya, yang membuat iritasi tenggorokan semakin parah. Oke teman-teman, sekarang lagi proses pemerasan ya. Nah, nanti air perasan jahe yang asli ini akan kita tambahkan dengan sedikit gula merah, dan kemudian tinggal teman-teman aduk dan bisa teman-teman minum. Dan minumlah ini di pagi hari dan sore hari ketika teman-teman sudah selesai makan.
makan dan sudah selesai makan sore. Jadi saya saranin makan terlebih dahulu baru konsumsi ramuan ini. Ramuan ini sangat simpel sekali dan mudah sekali dipraktikin ya teman-teman, tidak butuh biaya yang besar, dan bisa teman-teman gunakan juga air hangat ya untuk mengurangi gejala batuk kering ya. Jadi setelah teman-teman menelan ramuan ini disertai dengan teman-teman mengkonsumsi air hangat kuku, sekaligus ini akan meregangkan saluran pernapasan Anda loh teman-teman, dan juga bisa membuat tubuh Anda semakin rileks ya. Oke teman-teman, seperti itulah ramuan herbal jahe dan gula merah untuk menghilangkan batuk kering. Terima kasih sudah mampir di channel saya. Seperti inilah real apa adanya, terlihat singkat namun sangat berharga ya teman-teman. Terima kasih sudah mampir, jangan lupa bantu like, komen, dan subscribe channel saya. Demikianlah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.